Ala jong hi. Pau, kipu, upa pu, sem in. Ina sumil lou diu ahi. Kum hung um jong leng. 2021 toh 25 kikah lah a lhanmol eina liamsan ho punthohna a la kisem ahin. Gollui la pau a. Abol ahi, ipa upa pu ahi. Sumil lou diu ahi. Golna vangkho, ti vangkho ngai cheng ho. Lhumlhan thong alhung tauve, ka vaimo tauve. Lhumlhan thong alhung tauve. Ka vaimo tauve. Tuilong chu hung long tou taponte, ngaicheng somai kimu deh taponte. Ngaicheng somai kimu deh taponte. Atui dung hin lha lung ting vai jong leng, mela mu din chung thi mun hung le ngo. Mela mu din chung thi mun hung le ngo. Ka lha ve, ka lha ve, ngai chul lou, sihtui le changna bangin ka nem uve. Sihtui le changna bangin ka nem uve. Golna vangkho, ni vangkho, ngaicheng ho, lhumlhan thong alhung tauve, ka vaimo tauve. Lhumlhan thong alhung tauve. Ka vaimo tauve. Atui long sung long tou taponte, ngaicheng somai kimu deh taponte. Ngaicheng somai kimu deh taponte. Atui dung hin lha hung ting vai jong leng, mela mu din chung thi mun hung le ngo. Mela mu din chung thi mun hung le ngo. Ka lha ve, ka lha ve, ngai chul lou, sihtui le changna bangin ka nem uve. Sihtui le changna bangin ka nem uve. Hoitah ga mu ta ding, boncha mi lungset tah in ga ding u tin, keiman. Atan, na ga pi hitin, mithi ho. Pathen, ana ti ho masa ho. Ni nopna hi ima ta ding kiti ahi, Pakai. Nangman neina sem ma chu kadan ho chu neisem tau ahi. Golnop vangphu kamang uvin tuni. Sihpui bangin lungkham mate kati in, nang kamu tapouve. Nangman, amaho, Pakai nangma ang dima kitol bou tampi um tan. Hichan tu thuna kanei uve, Pakai nangman. Kana mu lou lai ho, kagol dei tah ho. Amin sei sei le, kasei lou lou ngai thei ahi, kapang lou um tan, kan um tan. Minu mipa jing sena. Kana mollem sanpi, aman mollem sanpi ho. Tuna kahet doh na pu kadoh u ahi Pakai. Tun jong leiset hi ta jeh in. Athi machan hing sao le jong le leng, ban jong le mitin lolhing nante ti la bol pon asei ji chun. Thi jong kathi diu, hing jong kahing diu, ahing la jong kaum diu ahi. Jongle Pakai nangman, nangma tahsan chate ti ding mong anunung kilunghel ding ti tu asei doh sa ahi. Hijeh chun Hepa nangman tunin kathi bol, nangman hetpi nang. Keiho kichoi atna kabol ahipoi Hepa. Nangma lungset panpina jal a amu cheng jong dam kipah a. Luna hinkho kaman uva, kakipah khom uva, kathanop khom theina diu nangman lungset tah in. Abana jong vang le phat thei eiboh diuvin. Kanu lui u, kapa lui u, kaphondoh nau jong Pakai nangman. Eikiphongdoh thei dinga, hinna le damna ho neina peuvin. Nangman tunin kakipah khom, kathanom khom. Sah le langa, u le nao, lamkai ho, nung lhatpi ho sese jong nangman. Amaho chunga keiho jong kakipah uve. Hijeh chun nangman tuna kapoldouna uva jong eidoupi uvin, nangman lungset tah in kamaban eisong un nang. Kipana thanopna tuna kabol, kajo theina diuvin. Nangma toh lhakhom dingin tin. Hatchungnung pen ka Pakai min theng tah pana kahung tao ahi. Amen. Tan tu ngau ti. Pui eina pui uvin. Chavang Kut dang 37na tunin imang tauvin. Adeh in Nivang khosunga dingin 2001 a kona 37 hi kum 24 iman ahitai. Tunin Pathen jalin khangthah tampi ahung thoudoh jingin, ahinla, inu teu, ipa teu, ingai tahtah insung min eina dalha uvin, amaho tunia imu thei tah nau vang uvin, tuni apoldouna iga man uva ahile, vanlaijol a konin jong ihin ve uvin tin, ihin kipapi uvin te ti jong te kalungthim hin kilang in ahi. Ithilbol jouseu hi kut jep hoina, Pathen loupina iman jing diu hi, nop um mama jeng ahi. Tunin, eiho gam min koi pen, Dima Hasao, NC Hills, Assam a dinga, Nagaland toh gam kichin pen ahin, koima pha sap hon untrodden atiu, mi chot kha behseh lou, chot gel kiti muna cheng ahile. Ahinla Pathen in eilungset uvin, mi lhom vang uvin, phakeichan kin imang uvin, ikin man u kavet vet le, state level ahi. jet le vei a security ni aga um uvin, adap dap toh, ahinla amani, kutja bolna jal in, khosung jet hoinan pang kut kut jeng uvin, kapah ta mong mong in, ti ho jong hi kijana u ahin, teng le haosapu na ga sei het jing jing dinga kadei chu. Milhom lah a khat jong hi alu, alu ahi a. Khat hin apotdoh uva ahile, hol hi thunghut, thunghut jeng ahin, het ding chu kei kapan lou uva ahile, alhasam ding ahi, khosung hi, houbung sung hi, kin ho hi, achavai ding ti he jing a, ipan jing ding ahi ve. Teng le hol a pang nom mama jeng pang thei lou. Kut jet hoina ding le, eiho alam ho, atou ho, gelkhohna jal a polam a mi lam jong mu thei lou. Teng le thu kisei jong phatecha ngai thei lou. Ipate ho, inute ho, an eihunpi ho jouse jong kut jana jal a, eiho khosa jal a amaho hol a pang thei lou a, ineh ding don diu. Kut ja bolna a amaho jong kisa le le ahiuvin, amaho chunga jong kipa thu kaga phong e. Tuni hin Karbi Anglong a district level a aman u hin Manja in chaman ta aven ka pon. Songpi lang ha kho loupi loi tah hin. Ichennau NC Hills a dingin nasa mong mong a ana gon u ahi. Sum jong chu vel khat a atoh lou jongle, kahung chun lakh 4 tobang amu ahitan, kathasit nalai jin. Kitoh, kitoh jeng ahi. Tha tampi lut a abol ahi. Iti lam hitam. Tujan hin, itum tah, houbung lamkai khat, Christa houbung, houbung upa, mi upa tah jong hilou, mi pha mama jeng, houmi tah khat in, kiningchang louvin adinna a tuin athi jengin, tuni hin, akut toh, alung up toh, aga tho ding ho kangaito le, boi lah lah jeng ding ahile. Kalungthim in amaho jong ga puhnat u hitin, ipi hijongle, khosunga mi vangten damsel a, kinikho iga man thei jal uvin jong avel vel in kipa thu Pathen koma ihi uve. Ngailutna jal in kut ho jep hoina dingin, nungah gollhang, neocha cha nahi vang uvin naga lam uva ahile, pai kasa thei mong mong jeng in. Media ho hung ngan lang, YouTube dunga hin lha jong leu, kilom mo kasa poi. Tua lam ho jong chu, ina thi mong mong jeng uvin. Kapah thei mong mong jeng uvin. Hije. Ahije. Kei jong ni vang a hin, ihin kou uvin. Thengtah a sei ding chun, atil a beh chu kahe hen lang, thil khat beh a kana pan hile, jane tah a kaum ding ahi. I a jong ipan na um lou a, hung lhailut jeng chu, imu khop a jong mi um intin, nom mo chu kasa in. Ahinla ni vang kapan nom, kikhop khomna a, houkin bol ni hen ipi hijongle, ni vang hi, kanopsahna khat um ahi. Kaseidoh ngailou hi in, kanopsahna pen chu ni vang hi. Japra kol hon atiu. Khamngol. Boi chai chul. Kihoulimpi mo. Umlou hela. Kin le dong naga bol ho ho. Pam lama husa git a kisena jong kija lou. Hoi kei cha naga bol ho. Kalhangai pen chu le. Imadang vang ahipoi. Pathen jong kipah intin, kei tah jong kakipah in ahi. Ikho, igam ho, ivet ahile. Chavang Kut jong la bol pan. Pathen taitomna iman ho jong lan abol in. Jan hi Songpijang a chun Vengko, Songpijang kho Vengko ahi. Lam hi 11 ahop u ahin. Keiho jong chu, kei jong ka veng uva kho, in 50 tadi kahi le. Lam kakichu uvin, kei president kahi in ka veng uva jong. Kut kiman ding jeh in veng lamkai sese akou uvin. Kut i kiman ding ham. Man dinga igon ding ham, man lou ding ham. Ti kihou uvin. Man dingin kakigol pha tauvin. Tutin kasei tan, iti man ding ham. Ngaidan sei uvin. Lamkai cheh in, veng president cheh in, iti man ding ham sei uvin, ati uvin. Chief guest kou ding, chule iti man ding ham. Chief guest thu vang ima kasei ngam pon, aman ding dan vang khat ken sei ding kate. Tuni mang uvin Songpijang a, khopi pen hi, Jet le vei kol le vai kai li mi long ahin, town lama kol keu seh a cheng uve. Songpi jang in kut aman teng le, chuvangin district level a dinga holiday ahitan. Koima office kai lou ahin, tunia government in jong service tong ho dinga jong alha thot u nikho eiman u ahi. Mi jousen, Kuki ho Chavang Kut iman u ahet cheh uve. Ahinla iti iman u ham ti hi min avet uve. Nam jousen, ni loupi khat anei cheh uve, kut anei cheh uve. Hin eiho kut hi melse kasahna. Kiphalam lou hel in kasei jeng, committee a chun. Iman diuva ahile, masapen pen, Chavang Kut organize bol hon. Lasa them tamtah, alam them tamtah inei diu ahin. Lam ho vang chu ahung lou hon mu pon tin. Ahung lou hon ikut u hi iti agel ding, ipi aga ja ding ham itile, kol la, love song, music sang tahtah. Hiche ho ha ja diu ahi. Hiche hi kon Kuki ho kut hi atina ding ahi. Jan khovah vah le town lam kithing dup dup a music kilha a. Alam, ala la kol la, alam la kol lam. Ti ho hi kei vang kapom thei lou ahi. Kei dei, ei dei hu diu le. Lasa ho ta them jousen sao hen. Nam la asah lou le Pathen la sao hen. Pathen la asah lou le nam la sa jeng u hen. Sap la, kol la, cho dem dum a town lam phudut dut a ibol u hen Pathen in jong ngainom pon. Kol jong hi pouvin, eiho. Milong jong hi pouvin, Kaili jong hi pouvin, Hindu jong hi pouvin. Pathen in nikho khat lele, Kuki ho, ni loupi eipeuvin, midang ho vangin, a district mu niu jong ni loupi in amang uvin, a state mu niu jong ni loupi nin amang uvin. Eiho Kukite vang hin, district imu niu jong lop ding inei pouvin, state imu niu lop ding jong inei pouvin, Chavang Kut lele. Ti jong hi state level in vang government in a declare pon. Ahinla Assam sunga Kuki cheng jouse hiche ni hile chuti akilah thei uve. Chuti kilah thei uve. Grant hi ding ahi ti chu order ahin Assam government vang chun chuti nin vang a declare pouvin, Dima Hasao itiu District Council a vang hi office chu kikhah top jeng ahi. Office kai kol, milong kai lin ho jong tuni hi Kuki ho nikho loupi ahin, gapang leu, gapang hih leu. Chuti ahi ti chu aphondoh uva, sorkar natong ho, kol le vai hon jong tuni hi anit u hijeh ahi. Hijeh a chu, hiche einit pi u nikho hi Pathen kipana a namdang hon jong, hiche Kukite hi chondan hiti hi ahiuvin, ajat lam u hiti hi ahin, ahou lau hiti hi ahi, tia amu thei diuvin mang u hite. Achuti lou le vang, kol la, jai la sa a, chu dup dup a um vang kei kapom thei poi kati le. Kut president ti chu. Koima chan adang sei tapou te, kei sei chu, chungnung pa sei chu. Pom utin, artist athem cheh kop utin, artist hon, koiman, kol la asah lou ding, sap la asah lou ding, Pathen la, ahilou, nam la, tin akilou lou. Kei kahung potdoh tan, kut manga kahung jong hepon. Jing Pathen nikho. Kakisei mai mai jeng le. Kei dinga kasuhmil thei leu kut kai bei ni ahin. Hijeh a chu ama sung hi ga tundoh ding. Alou thei lou va. Ani khu toh kitu ahi jeh a hi. Hiche kin bol a chu kahung ahin. Ahile, ijouse chu Pathen in aphalam in eihonpeh uvin. Laiya hin haosapu jong eikouvin, kut president pu jong eikouvin ahile. Vaigei tah kahi vang chun. Kakipah in kasei tan, mi vang chu koi khun jong kagel thei hih deh jeng in. Kachate vang chun he pu hin ti tapouvin tin, kei khang dinga na a chu kei khu bang banga he kagel a. Kiphalam thei lou kahi in. Asunga jong hi, ihung jong chule, ithanom a, iche jong le, ithanom a hi. Asunga hin deichat ima kanei um poi. Koima thil le lo kadeichat ahipoi. A mihem ho ka tha anom in ahi. Khangthah jong, khanglui jong. Keicha na kigoltup ho hi. Kham le mong, hilou le chochi umlou pa hi. Ka nopsah jing jing ding. Ka seinom pen chu, Nivang khosung hi kol le vai hung untin, Haflong Mahur lam hung untin, eisem diu ahipoi, asunga hoi ikisem diu ahi. Asunga um ho bou hin Nivang kho hi nasem thei diu ahin, midang a kinem hih uve. Eima insung koima hung untin, nachate hung hil lou ding ahi, anu apa bou amopu te hi. Hibanga chu khosunga jong hi, khosah kholhang ho hung uvin tin, chonchan pha nahung hil lou diu. Imacha thilse thilpha hung bolpeh lou ding ahin, khansuh khantou hi asunga cheng ho khut a um ahi. Nungah gollhang khangthah hon jong, pate hon iti hinkho naman u ham, hin jui peh uve tin, tua sanga hi talented, Nivanga hi muchi khat kikoi a umin, kisel gu a khat. Mihon jong amudoh u chu, lasa them tahtah jong ana um uve. Upa ho jong lasa them, keiho jong hi Pathen in ana vuilut talent um ahi. Dimphai hi, eiho chang hi vun lah kisei le, Songpijang center lama kon Dimphai hi min, mingol a ana koi. Tuchan a kum 30 Songpijang a kum tah vang hin, ima kasei nom ngai poi. Min nagel dan sei jo ati ahile, nei sol le sei ding kate. Kei vang kasei ngam poi. Miching mithem tamna lah hin paolou chu apha e. Bible in mingol jong athipbeh chacha mi thusei angai a ahile, aching bang bangin akimu e ati bangin, kei vaihom ding hepon, thusei ding jong hepon. Naphatsah u le khut tung u bou ati teu le khut tunga bou kapan e kati. Ahivanga chu mihon amudoh ti ham ati le, Dimphai a hin Pathen in muchi khat akoi aumin, chu muchi chu ve leu chu, Dimphai mi hi achenna chana chu talent khat anei chu. Karbi Anglong lama anachau hon jong, at least sap ho thusei chu le, alhom pen a la lamkai be nahi uva chu. Lolhinna sang tahtah chang uva, society a jong suhmil theilou, man thei tahtah su uva chu. Dimphai mi ho chu, kisei phatna thu a kasei hipoi. Hibanga chu Nivanga jong hi, talented, thil kisel gu pha tahtah hi ahung kilang doh. Lasah lam jong, Nivang chief guest pun jong eiseipeh tauva, ama jongin, lasatah a namudoh dan u naseipeh uva, lasah lama jong nathep u, kichep golse a jong nathao nom a, thepna tampi hi nanei u chu. Tengle mi jong hi kagel sanga, kum 24 na a iman kit u a, kum 24 sunga ijat ithi ve. Mithi jat kagah hepon, Pathen jal a midam sotna khu jong hi chu. Mithi vahna. Dimphai a mi damsotna pen kiphai pha a kahet u chu. Tengle thenna hinkho hi Nivang le Lhungjang kasim toh. Kahin seilona pen chu, tu chunga assembly khoppi a chu, Kangpokpi a bol uva chu Saparmeina kache ahile, miho thusei YouTube a jong kaja kha, kamu kha. S Molnom kiti ho, Manipur Meitei Mizo Kuki a boncha kholah lah a khotheng pen a alhendoh u chu S Molnom kiti hi chu. S Molnom chu kaga che. Houin kikhen khen a program jong don louva kalhai chu kaga ve, gari kipui a. Theng vang athi le, biri bong jong pai ngam umlou chu. Kholai a. Iti tah a che na hi. Khat chun, sada ham ana noi ta a. Abom jong hi. Apaina ding, akoi lou va, aga pai lou chu. Athem dan ta le. Houin vang chu, avah jeng ahi kati. Field ti hi dia houin compound. Gate phatah a kibol a. Athem tah tah te S Muolnung. Heve tai pen. Pu Khaizakham, Reverend Khaizakham, Vaiphei. Chipa khu kijang, houin chu ama thil chu. Abang khotheng chu kamu pha. Chu kalungthim le kakholai len sah sah le Dimphai hi kati le. Lhungjang le Mivang chu khotheng. Mivang sanga Lhungjang theng kasah nalai. Mivang vang chu tup chet ni. Ama haosapu um mana kati hile. Asunga, haosa ho, akitol dan u. Akithungai u le, iti ti hi kivaihom tau, pa chu kahe phapoi. Akholai mong mong, akitup dan chu. Kigoltona ma chu, thenna hinkho anei chu. Chuho hi, min itamu, kimu dol. Kipana lentah kanei. Tampi chu kahin seitan, lah thei behseh jong chu, um behseh ponte, hijongle. Kakipah in tuni hin. Thil khat beh chu ga kibol lang ti kati, sap kihen lang le kati mong mong ji. Sap hin kati hapa khau ji le mi vang ho i dup kabol te. Permanent a, Chavang Kut man a jong kisahpi le kati mong mong le. Tunia kavet ven, state level mong mong hi chu ana thilbol u hi. Hijeh chun, Pakai chan, Pathen in eisamun chun. Masang ngaina a mi vang, sei thei louva, mi jong napun uva, ahung pengthah ho jong hi talented hung hi uva, kholai kivaihom jong hi. Pathen jal a hung phatpeh ding houbung kivaihom. Ajona pen a Pathen thu khat kasei ding. Kibulphuna vang Pathen tailou umlou. Pathen in Israel te chu nam jouse lah a alhendoh. Ihet cheh u. Gam apeh pa chu hoikom gam ham itile Canaan gam hi a. Moab apeh le. Moab apeh hisah u le. Iga sei le. Pathen in anam ten Israel te Canaan gam apeh iti le. Amo apeh lou. Pathen ahi vanga, alhen pen pa nam ahi vanga chu. Chin lang galu tam ati a. Mo kitol ding helou. Alhun kah uva tampi gal abol. Tampi hahsatna apha uva, Pathen adou teng ule Canaan lhung lou. Canaan lhung lou. Apeh tah vanga chu nom keiya khut vaivat a lhung lou. Amaho kibol ding akoipeh. Canaan alhun tokah seuva chu chonjihna chonphatna, Pathen lunggel, nam khankho phatah a atol uva, chuho chu tamlou chun alut a chu. Pathen douma sese chu, Pathen in Canaan chu apeh tah vang uva alou lou chu. Tua jong hi Pathen in kho le veng eipeh vang uva hi, asunga hi Pathen lunggel ahilouva ahile, ga manthah chu ahah hih val e, kho ga bei chu ahah hih val e. Imphal khopi pang selai chu kavangse a kavangpha hi. Imphal ahal ding kum uva, ahal masang, alha ni masang a chu ni thum kaum chu. Iham chan kachu. Khongsai veng kiti ho chu, Kuki ho in dinga kakilopsah lou chu. Ka in u kapau kaga hol doh le, kakihou jong kahou ngam poi. A in chu thing le avum hita chu, asot asot chu. Hung ven tou la nu ma. Kakal tou le, a step akal tou na ho jong chu tijat um jeng chu, marble chu. Ikihei a ta, ikal le pachat eijui peh jeng. Nasa mong mong chu. Ama in bang bang chu che ta hao. Imphal khopi Kuki ho chenna chu anasa. Vete, tarik 3 jan a bei na. Sot nga na. Jan khat a bei chu la khopi chu. Sot tah tu lou chu la. RCC hi pang salai a lift atiu, idin le, iga ne le, ei ton to jang jang jang, room ijat na ei koi nu na. Hitobang in chu, crore crore in chu, vete, asah an a crore ijat lut a, kum ijat lut a. Ada ga chu jan khat a ada. Jan khat. Hijong chu, sangkhol le Pakai bou kipoh na. Tilou le thilha dinga. Tuni chan nia lou lou hi tau. Pathen apan lou teng le, kho le veng hi, mi vang in 30 ti hi te, jan khat. Jan khat bou chu la mah thah na kiti hi. Asunga eihoidam pa ve, eina hoidam uva, jan kova a duty eibol pi uva, khosah khotanga mi nongkai di eihondoh pi uva, asunga ichen hi chu. Hijeh a chu Israel te Pathen in, che uvin lang nomtah in Canaan lo tauvin ati vang a chu, hitia apehdoh vang a chu, Pathen lungdei kum 40 sunga bol lou sese chu thichai deh uva, khangthah dang hon lou alou chu. Ei Pathen khosunga, Nivang khosunga aum poupou le, khodung khovai hi sao hoi hoi intin, asunga ha damna huipi um ding, talent tampi themgilna nalolhin ding, tunin neocha hijongle ahung an ding. Pathen avaihop lou teng le vang mang hoi hoi intin, ivang u asep le, gal le tol jan khat kah a hung soh intin, khai itiu le, ikitol mang thei ahi. Hijeh a chu ikholai uva hi, ihoubung sung uva, ikhosung uva hi, Pathen dei penpen pa hi bol utin, ithungai tah a hinkho iman diu hi. Chop le chil a kahin sei ajona hijeh, kakipah e. Imacha bol thei jong kanei pon, sum chu la kanei hih kit in, hijongle kahung tah jeh chun na, khat penpen in Google number eipeh uvin lang o, kavah doh tan. Jing le phai le, na in hi naphet teng le, nachadon na ding ve chu hin tohpeh ung o. Chairman pu, Kut secretary ham, Kut finance pu ham, koi penpen in Google manga na um dan. Chua chun hin pe uvin o. Kavah doh kah a kapeh leu le kasuhmil le mo se le. Tuma hi kaum pet pet hin eipeh uvin lang. Nachadon na kham u hijongle, Kut chibai kabuh nauve, kakipana jal in o. Ti chu ajon hitante, seikhel um le kingaidam utin, phat chomkhat kagel gel chu kahin seidoh jeng ahi je, kakipah e, bonchauvin damsel uvin, Kut chibai avel in kahin pe uve. Khovale. Kam go, kam go, kam go. Pabang pa dia chung, Pathen mai tan sa. Chulpi neilou vin pa jing hen sa nei va nong in. Chungmang Pathen pa, choinan la sa ve. Ei le mu in kut me ham la la in sa hite. Ka hi thang e, ka hi thang e, Kuki bang choi ka hi. In nong tang ko lam pi dia, su ko la ve ko. Sai pi ku le tang tang kun, ka gam le kum sung a hin. Ku su hit nge tin neo ko, chen ho ka lam ko ve. Ka ki thang e, ka ki thang e, Kuki bang choi ka hi hi. Ka ki thang e, ka ki thang e, Kuki bang choi ka hi hi. Khai le u le nao lungkhat ka ka ding. Che masa pi le pu lhat pi le to pi sunga. Kin pu si na gam mei bang ki ho. Peng ni. Akipah e. Khosung mi ho. Vangte Zo, Vangte Singte umlou a, tuina si le val avang ui. Chi le nam, pao le ham, phung le chang. Vaiphei Thadou Hmar Mizo Paite Zo. Vangte Singte umlou a, tuina si le val avang ui. Tulai khangthah te ngaito un, nu le pa te, pi le pu chi le nam. Kipumkhatna suhsetu, ihiu em ti ngaito hite. Chi le nam, pao le ham, phung le chang. Vaiphei Thadou Hmar Mizo Paite Zo. Vangte Singte umlou a, tuina si le val avang ui. Happy Monkey Sandal tua in, lung kituak in, sem ko ha pang ko mi. Kongpi bakpi te sai in, lung khat tu zaina oi di. Chi le nam, pao le ham, phung le chang. Vaiphei Thadou Hmar Mizo Paite Zo. Vangte Singte umlou a, tuina si le val avang ui.